Dios te ayat ta ch'ulchan, ya kaltik bayel wokol ta atojol ta ora ini. Te lom bayel k'uxotkotik ta awo'tan, te lom bayel yutsil awo'tan ta stojol te iglesia, te pueblo awu'un. Wokol nax awal yu'un ta spisil. Wokol awal yu'un Kajwal, ya kalkotik ta atojol sok spisil ko'tankotik. Gracias, Padre. Wokol awal Kajwal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, te bin ut'il kuxulotkotik to awu'un sok te kermanotak, sok te iglesia awu'un, te pueblo awu'une Kajwal. Yu'un te yutsil awo'tan ay to ta jtojolkotik ta ora ini, ya me kaltik wokol awal iche Dios Tatil. Wokol awal iche Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, wokol awal yu'un te bin ut'il te li' to ayotkotik ta yojlil ja' balumilal ini. Y ahora ayotkotik ta pas k'in, ayotkotik ta fiesta, Padre amado, ayotkotik ta yich'el amuk' ach'ulbijil, melel ya yich' xan na'el jun xan vuelta Kajwal te bin ut'il jun k'ajk'al la awa'botkotik ta majtanil te ach'ul ch'ich'ele, la awak' ta majtanil te awak'etale, la awak' aba ta ofrenda ta cruz Kajwal. Ja' yu'un ayotkotik ta spasel k'in, ta spasel celebrar te jun k'ajk'al. Lajat Kajwal, pero cha'kuxinat, cha'kuxajat ta skuenta awich'ojibal ta muk'. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ayojtaybatkotik te ach'ulbijile, ya jkich'atkotik ta muk', ya kalbatkotik bayel wokol awal yu'un Padre amado de la gloria. Hoy estamos de fiesta, Padre, porque hoy estamos recordando una vez más lo que tú nos dejaste por instrucciones, Señor, que celebráramos las veces que sean necesarios para recordarte, Señor, para, Padre bendito, recordar que un día viniste y te ofreciste en la cruz del Calvario todo por amor, Señor. Y por eso hoy lo celebramos, oh Dios amado. No celebramos tu muerte, sino que celebramos, Padre, que hubo un Dios quien amó tanto a este pueblo que estaba en el olvido, a este pueblo que estaba, Padre, abandonado. Un día ofrendaste la vida de tu Hijo por nosotros. Entró a la tumba, pero ha resucitado. Y eso es lo que celebramos, oh Dios amado. Y esa sangre que vertiste en la cruz no tiene precio, Señor. Y no tenemos cómo pagar, Señor Dios de la gloria. Más que nosotros ofrecerte cánticos, más que nosotros decirte gracias, Padre, por tanto amor. Gracias, Padre, porque nos sorprendes día a día, nos sorprendes a diario de cuánto nos has amado, que fuiste capaz de dar la vida de tu único Hijo por amor hacia nosotros los pecadores, Señor. Wokol awal yu'un jiche Dios Tatil te bin ut'il te jun k'ajk'al la awak' ta majtanil te skuxlejal te ajtul anich'an yu'un sk'uxul ta awo'tan te jo'onkotik te jmul awilonkotike Kajwal. Ja' yu'un ta ora ini ja' nax ya kalbatkotik wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu, te muk'ul regalo, te muk'ul majtanil te la awa'botkotik yu'un te ta laj ta cruz te anich'ane Kajwal. Wokol awal iche Dios Tatil. Dios amado de la gloria, preciosa sangre. Amén. Preciosa sangre. Teme ya xlok'ontik ta sk'ayojtayel te jun k'ayoj, amado hermano, no se preocupe por el tiempo, que el Señor nos administre. Amén. Si te lo sabes, canta con todo tu corazón. Estamos de fiesta, hermanos. Preciosa sangre. Aleluya. Preciosa sangre. Preciosa sangre, por amor. Sobre ti el dolor, tus venas lloraron, Jesús, Jesús, Jesús. Hay poder en la sangre que fluye. sangre Él derramó. Preciosa sangre que me purificó. Preciosa sangre que me transformó. Sobre ti el dolor lloraron. Jesús, Jesús. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que derramó. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. Santo eres, Jesús. Gracias, Padre amado de la gloria, por ese regalo tan maravilloso, por ese regalo tan precioso que diste en la cruz del Calvario, que es derramar tu sangre, que derramaste tu preciosa y poderosa sangre en esa cruz. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, Espíritu Santo de Dios. Amén, amén y amén. Pueden tomar lugar, amados hermanos. Que no se nos olvide que alguien derramó su sangre por nosotros. Y esa sangre tiene el poder para quitar nuestros pecados. Jich ya yal ta sjun Dios: Ma me xch'ay ta awo'tan te bin ut'il te jun k'ajk'al ay mach'a la smal sch'ich'el yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Amén. ¿Cuántos creen que Jesús vino a entregarse en la cruz todo por amor? Jaytul mach'a ya xch'uun, kermanotak, te bin ut'il te tal te Kajwaltike o te Kajwaltik Jesús la xch'uun milel ta cruz, pero, amado hermano, ta skuenta sk'uxulat ta yo'tan? Yu'un ba ma ba ju' yu'un, yu'un ba ma ba ju' yu'un te la skoltay sba te k'alal la yich' stsakel te yu'unuk jich la sk'an yo'tane. Pero ja'uk a me to, amado hermano, ta skuenta yutsil yo'tan ma bi la yal, jun yo'tan la yak' sba entregar yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te bin ts'ibabil ta sjun te Diose. Ayer, amado hermano, estaba yo meditando allá que desaparecí la tarde. Digo yo, ¿cuánto amor tiene Dios por nosotros? Le ordenó a su hijo y el hijo obediente por amor a su papá vino y le dijeron: "Te vas a ir al mundo a ser sacrificado por amor a mi pueblo", xchi te tatile. Y te nich'anile la xch'uun jichuk, tat, xchi. Todo por amor. Entonces ay yuch'ik, kermanotak, te ya xk'ot ta ko'tantik te ya jna'betik skuenta ya'el, amado hermano, te la yak' sba ta lajel ta cruz te Kajwaltike yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Amén. Ya kiltik ta sjun Dios, kermanotak, ma jna' teme chikanix ta pantalla o teme mato, leaik ta sjun Dios ta banti Evangelio de Juan, capítulo 18, verso 36. Podemos empezar a ver estos versos, amado hermano, de que Dios realmente nos ofrendó a su único hijo, todo por amor. Te Diose, amado hermano, la sk'uxultay te mach'a mayuk bin stsuk ta sit te ants winike. Usted y yo no valíamos tal vez ya nada para la humanidad, porque cada uno estaba en los vicios en que estábamos, abandonados, perdidos ahí. Cualquiera pasaba y nos miraba: "Este ya no tiene remedio, este ya no tiene compostura, este ja' to ma xlekubix, ma xtuunix, ja' winike, ja' ants ini", xchi wan te ants winike. Pero te Diose la yal, te vio con ojos de amor y la yal: "Ya jtikun bael te jnich'ane yu'un ak'a yak' sba entregar, ak'a yak' sba ofrendar, para que ja' winik te ch'ayemi, ja' ants ch'ayemi, ja' ach'ix, ja' keremin te ch'ayeme, ay bit'il ya xlok' talel a", xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, amado hermano, a veces decide uno Tonterías, de verdad. Nadie me ama. Y se nos olvida que alguien no solo lo dijo que nos ama, sino lo demostró en la cruz del Calvario. Ya kiltik ta jun Evangelio de San Juan, capítulo 18, verso 36. Ya kiltik bahel bin ayal te Kajwaltike. Respondió Jesús: "Mi reino no es de este mundo. Si mi reino fuera de este mundo, mis servidores pelearían para que yo no fuera entregado a los judíos. Pero mi reino no es de aquí", xchi te sk'op te Diose. La yal te Jesús: Te banti ay te kuentajinel ku'un, ma ja'uk li' ta balumilal, xchi. Te li'uk ay ta balumilal te kuentajinel ku'une, te a'batetik ku'un ya spasik guerra skuenta yu'un ma ba ya x-ochon ta k'abal yu'un te judioetik te jichuke. Pero ma li'uk ay te kuentajinel ku'une, xchi te Kajwaltike. Es que no somos de aquí, xchi te Diose. Ma li'uk jlumalix, xchi te Kajwaltik ta yalel, ja' yu'un ya yal ma ba ya, mayuk mach'a ya xju' ya skoltayon te ya kak' jba entregare, xchi, ya kak' jba ta k'abal yu'un sk'uxulex ta ko'tan, xchi te Kajwaltike. Te li'uk te jlumale, te ja'uk jlumal banti ayon ora ini, xchi te Kajwaltike, jichuke te a'batetik ku'une ya xjajchik skoltabelonik, xchi te Kajwaltike. Me xch'ay ta ko'tantik, amado hermano, te ya ka'iytik te k'alal la sta yorajil te la yich' stsakel te Kajwaltike, jokinbil yu'un a te jnopojeletike. Ay cha'oxtul te a'batetik yu'un te sjokinejik aje, kermanotak, pero te jtule la stsak lok'es machit, la set'be xchikin te soldado te tal ta tsakawe. Pero la yal te Diose: Ma jlumaluk li'i, xchi. Ja' yu'un ma xakoltayonik, ya kak' jba entregar, xchi. Porque jich pasel ya sk'an, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un ya kal, amado hermano, te Kajwaltik Jesús o te Jesús te k'alal ay ta bejel ta sba a te balumilale, k'alal la yich' stsakele, amado hermano, ja' snich'an Dios. Ya xju' yu'un te lajuk sk'opon te state, lajuk sk'an talel bayel ta tul te ch'ul a'batetike, tal ta koltayel te jichuke. Pero te jichuk k'ot ta pasele, ma wan ba ay te kuxlejal ku'untike. Si Jesús hubiese hablado con su Padre para pedir cientos de ángeles en su defensa cuando fue preso para ser entregado en la cruz, tal vez mayuk kuxlejaltik, kermanotak. Repente ma wan ayuk te kuxlejal te chajpanbilix ta ora ini, te yakix ta majlab para que yu'un ya sta yorajil te ya xbojotik te jaytul te kik'otikix ta ko'tantik te Diose. Pero yalbotik sk'op Dios: Como no soy de aquí, ya kak' jba entregar, ya xcha'kuxinon, ya xbojon, xchi te Kajwaltike. Ay yu'un, pero sok yu'un me sk'uxul yo'tan, amado hermano. Yu'un me sk'uxul yo'tan te Diose. Yu'un me sk'uxulotik ta yo'tan te Jesús, te jun yo'tan la yak' sba ta lajel ta cruz. Ya xk'axon ta ora nax ta yan verso, kermanotak, jich ya yal. Yan te jo'otik te ja' jlumaltik te ch'ulchan te banti yak majlibetik ya xtal te jkoltaywanej, ja' te Kajwaltik Jesucristo te xchie. Ya kiltik ta sjun Filipenses, amado hermano, ta banti kaxlan k'op, ya yal, porque primero la yal: No somos de aquí, xchi. Pero ya kil ta banti verso ta 3:20 yu'un te Filipenses, jich ya yal ta kaxlan k'op. ¿Y quién vive? Mas nuestra ciudadanía está en los cielos, de donde también esperamos al Salvador, al Señor Jesucristo, te xchie. Entonces ma jlumaltikuk li', amado hermano, k'axel nax ayotik. K'axel nax ayotik li' ta sba te balumilale. Orita kuxulat, te k'alal ta jts'ine ma xana' bin awilel. Pajele ma jna' bin kileltik, ya xk'ax te jun semana ma jna' bin kileltik. Pero, amado hermano, te k'alal ya xway te jbak'etaltike, ya x-ochotik bahel ta lum te ya kich'tik mukele, ya sutbijotik ta sts'ubil lum. Ma ba ya chikan ya xjil te baketik, ya sta yorahil ejuk te ya xk'a'e. Mayuk bin ya xjil te a, pero te jch'uleltike, kermanotak, ya sta yorahil te ya yich' ik'e bahel te banti nix jajchem talel aje. Ay yu'un bin ya sk'an ya jpastik, amado hermano, te le' ayotik ta stojol Dios ta ora ini, ka'betik xan fuerza sch'uhunel te mach'a jun k'ahk'al la sk'uxultayotik te la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Jich te bin ut'il te cha'kuxix te Kajwaltike, melel ya ka'iybetik sk'oblal, amado hermano, jun k'ahk'al laj la yich' milel, la yich' k'ejbeyel te sbak'etale, ta yoxebal k'ahk'al cha'kuxix te Kajwaltike. Jich nix ya sta yorahil ya xcha'kux te jaytul te mach'a jamal ya yaltaye te ja' yik'ojix ta yo'tan te Kajwaltike. Amén. Hay esperanza para nosotros los que ya hemos aceptado a Cristo. Que si nos toca que partir antes de la venida del Señor, si nos toca que descansar antes de la venida del Señor, nuestra esperanza es que el Cristo a quien creemos un día murió, fue enterrado, porque tiene su significado, pero lo más importante hoy es que Él ha resucitado. Eso es nuestra esperanza. Y si nos toca que también ir antes de, también la esperanza es que jun k'ajk'al ya xkuxinat, ya xcha'kuxajat, yak awich' jachel y ya xbajat ta banti chajpanbil te lugar te ya xk'axotik bajele, kermanotak. Ja' yu'un ya yal li'i, yan te jo'otike ja' jlumaltik te ch'ulchane. Es que no somos de aquí, ay te jun k'ayoj ya yal, pero ja' nax ta yan ritmo ay. Es que no somos de aquí, te xchije. Ma jli'uk jlumaltik, amado hermano. Tal vez te preguntes, bi yu'un bayel jwokol, bi yu'un bayel uts'inel, bi yu'un bayel bin ya xtal ta jtojol, ayon ta stojol te Diose, ay xchiotik, amado hermano. Porque no eres de aquí. Pregúntale, amado hermano, jojk'obe awa'iy te Kajwaltik Jesús, jayeb k'ax swokol. Tal ta sujel yu'un te pukuje, teme ja'at te snich'anat te Diose, k'atp'untesat ta waje, ja' ton ini, xchi sk'oblal. Laj ta sujel ta mulil, pero ma ba yal como snich'an Dios stukel. Pero te jo'otike, amado hermano, bayel vuelta ya xtal sujel ta jtojoltik euk, como ayotik ta yan lum, paxialotik, k'axelotik nax li' ayotik ta sba te balumilale. Pero te bin bayel sk'oblale, amado hermano, ja' me te ma xch'ay ta awo'tan te jo'otik te k'axel nax ayotik li'i, te jun k'ajk'al ya xbojotik te banti jajchemotik talele. Pero bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Jo'at como iglesia, jo'on como iglesia, nosotros como iglesia, ya yalbotik te sjun Dios ta banti sjun Apocalipsis capítulo 2 verso 4, ya kil ta kaxlan k'op primero parte, ya kil ta tseltal, jich ya yal te kaxlan k'ope: Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Me sorprendió Dios hoy. Desde ayer estaba yo leyendo este verso y hoy en la profecía me vuelve, yo lo tomé para mí, no sé para ustedes, pero para mí, bueno, yo pues lo recibí. Pasa sok spisil awo'tan bin a te yak apas ta stojol te Diose. Pasa sok sk'uxul awo'tan, xchi. Ah, Jesucristo, dije yo. Pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, xchi te Diose. Ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta najil toje. Kermanotak, bin ut'il ay ta tulutul te sk'uxul ko'tantik ta stojol te Diose? K'ux to bal ta ko'tantik te Kajwaltike? Ay to bal sbujts' ko'tantik ya jpasebeltik te ya'tele? Ay to bal sbujts' ko'tantik ya jlejtik te sk'op te Diose? O mayukix? Teme mayukix sbujts' o mayukix, ma spisilukix awo'tan yak alej te Diose, ja' me ku'untik ja' verso ini, amado hermano. Ma jna' teme yak sk'oponbelat ja'at te Diose o jo'on ku'un te versoe, pero ya yal: Pero ay bin ma ba lek ko'tan awu'un, xchi. Ay bintik ma ba lek ay ta atojol y ya jmel ko'tan yu'un, xchi te Kajwaltike. Ja' te laj awijkitayix te k'uxul o'tanil te ay to ta atojol ta najil toje, te xchi. No sé si a usted le habla el Señor o es para mí, pero pues dice el versículo de la palabra: Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Y la profecía de hoy. Ay, hermano. Ja' te jilix awu'un te sk'uxul awo'tan te ay ta najil to, xchi. Ja' yu'un jich, kermanotak. Usted y yo que estamos aquí somos bien bendecidos. Muchos o doblemente bendecidos, te xchie. Bi yu'un? Porque hoy ay chajpanbilix te banquete. Repente, kermanotak, te woj chajey talix, wojeb chajey talix te ay wan bayel vuelta ma wan ba xboonix ta templo, ma wan ba ya jpasbeyix ya'tel te Diose, ma wan ba ya xboonix, tojo xanix chon, jich la kal te jo'one. Pero ya yalbotik te Diose: Jilix awu'un te sk'uxul o'tanil te ay to najil to ta atojole, xchi. Ja' yu'un ya yik'otik ta smesa, yu'un ya slajin te spisil te bintik ma xtujun te ay ta jpensartik. Yu'un ya slok'es bahel spisil te bintik ay ta jtojoltike, yu'un junuk xan ko'tantik ya jpastik bahel seguir te slehel te ch'ul k'op yu'un te Diose, amado hermano. Yu'un manchuk me x-alet ko'tantik, manchuk me xchebet ko'tantik, manchuk me que sí, que no ta stojol te Diose, junuk ko'tantik ya jpastik bahel o ya jlehtik bahel te sch'ul sk'op te Diose. Porque teme ma'uke, amado hermano, ja' te jilix awu'un te sk'uxul o'tanile, te xchie. Ja' yu'un, kermano, te k'alal la jka'iy te profecía, hermanos, hermano, ma jna' teme jajchon ta nijkel o ta chik' o, pero no sé. Ay bin k'oht ta jcuenta te jo'one, te ja'ate ma xkil. Pero ya yalbotik: Pero ay me te bintik ma lek ko'tan ta awu'une, xchi. Ay bin ma ba lek ay ta atojol te ya kile, xchi te Kajwaltike. Tengo contra ti que has dejado tu primer amor, te xchi te sk'op te Diose. Pero ta ora ini, amado hermano, te Dios te la ya'bat awil te k'uxul o'tanil te la yak' ta lajel ta cruz te snich'ane, yak yik'belat ta we'el yu'un te yu'un jich me ma ba ya xtub a te k'uxul o'tanil ta atojole, kermanotak. Ya kiltik xan bahel te te jun San Mateo capítulo 24, 1, perdón, 12. Ta sjun San Mateo capítulo 24, verso 12. Hay poder en la sangre. 24:12. Y por haberse multiplicado la maldad, el amor de muchos se enfriará, xchi. Ta skaj te ya xp'ol te mulil, bayel mach'atik ya xpejk'aj te sk'uxul yo'tanike, te xchie. Bin yilel te sk'uxul awo'tan te ja'ate? Bin yilel te k'uxul o'tanil ta jkuxlejaltike, kermanotak? ¿Cómo estamos en el termómetro del amor? Porque ya yal ta skaj te bayel, ta skaj te ya xp'ol te mulil, te xchie, ta skaj te bayel mulil, te xchie, bayel mach'a ma ba o ya xlaj te sk'uxul yo'tane, te xchie. O ya xpejk'aj te sk'uxul yo'tane. Pero ma me xch'ay ta awo'tan jun versículo, amado hermano, teme mayuk te k'uxul o'tanil ta jtojoltik aje, difícil me te ya xk'ax o ya x-ochotik a te banti lugar te chajpanbil yu'un te Diose. Ta 24:12 jich ya yal: Y por haberse multiplicado la maldad, el amor de muchos se enfriará, te xchie. Bin ut'il ayat te ta banti sk'uxul o'tanile? ¿Cómo estás en el amor? ¿Cómo estamos cada uno en el amor? No es el amor de la pareja, sino que acuérdese que el amor oxchaj bit'il dividido ay te k'uxul o'tanile, te xchie. Ay k'uxul o'tanil yu'un te awijnam sok te awal anich'nabe, ay k'uxul o'tanil yu'un sok te awermanotake, y ay yan oxchajp, kermanotak. Pero bin ut'il ayotik a te ta sk'uxul o'tanile, te xchie. Ma me xch'ay ta awo'tan o ta ko'tantik te bin ya yal te sjun te Diose, ta skaj te ya xp'ol te mulil, bayel mach'atik ya spejk'aj te sk'uxul yo'tanike, te xchie. Ya xk'axon bahel ta ora porque ay jun verso te banti ya jk'an ya xtejk'ajon o ya jpastik analizare. Ja' verso ini y te ya xlok'otik. Ja' yal te sjun te Diose: K'alal k'ohtik ta lugar te banti jalbot yu'un Dios, te Abraham la spasbe skajtajib ta chik'el majtanil. La schajpanbe te si'il, la sk'ol ta chukel te Isaac, sok la sk'ol ta chukel, perdón. Sok la sjajwan ta ba si' ta skajtajib te chik'el majtanil. Ta verso 10 jich ya yal: Te Abraham la stsak te cuchillo yu'un ya slow a te snich'ane, te xchie. Teme ya xtal ta ko'tantik, kermanotak, te sk'oblal te ya kilbeltik ta ora ini, ta jich tiempo te Dios la sk'opon te jalwanej yu'un, ja' te Abraham, la yalbe mandar: Bajan te ta jich lugar, ya me awa'bon jmajtan, xchi sk'oblal te jalwaneje. Y la sch'uhun por amor. La sch'uhun te Abraham, baht spas te bin a te jalbot yu'un te Diose, todo por amor. Baht yu'un sk'uxul yo'tan te ay sk'uxul yo'tan ta stojol te Diose, baht. Pero ya me awik'bon bahel te ya jtuhl anich'an te lom bayel k'ux ta awo'tane, xchi sk'oblal. Pero ay awa'iy, amado hermano, te Abraham k'ux ta yo'tan te skerem nich'an, Isaac sbihil. Pero jalbot yu'un te Diose: Ya me awa'bon ta majtanil te anich'ane, xchi. Ik'a bahel ta tal lugar, ya me achajpan te lugare, ya me awa'bon jmajtanin, xchi. Baht te Abraham, la yik' bal te skerem ta skuenta te k'uxul yo'tan ta stojol te Diose, baht spas. K'alal k'ohtik ta lugar ya yal te sjun te Diose, la ya'be, ja'nix ay awa'iy bin a te k'oht ta pasele, amado hermano. Te Isaac kerem ja' skuchoj bahel te si'e. Pero te kereme ma ba la yal: Bistuk jo'on la jkuch bahel, si ja'at la awich' te mandare, ja'at la awich' te instrucción yu'un te Diose, kucha bahel, o ak'a skuch bahel te burro, o ak'a skuch bahel te camello. Ma ba xchi te Isaac, jichuk xchi te kereme. Bi yu'un te la sch'uhun te mandaril ejuk te kereme? Yu'un k'ux ta yo'tan te state. K'alal k'ohtik ta jun lugar la yich' chukbeyel sk'ab te kerem Isaac, la yich' kajanel a te banti chajpanbilix a te lugar te ya yu'un ya yich' milel, melel la yal te sk'op Dios ta verso 10, la stsak te cuchillo yu'un ya slow a te snich'ane. K'alal jich ya spasix ya k'oponot yu'un te Diose. Pero te ya jtatik ta ilel te a mine, amado hermano, bi yu'un te jich pasot ta prueba te Abraham, yu'un ja' pasot ta prueba te sk'uxul yo'tane. Bin tanto te k'ux ta yo'tan te Dios te sch'uhuneje. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ya kich'tik talel y ya jpastik aplicar ta jkuxlejaltik. Ta ora in te jaytulotik te talotike. Te talemotik ta stojol Dios ja' sakube k'inal ini, talotik yu'un ya kak' jbajtik ta ofrenda ta stojol te Diose. Oy te Diose ya yik'otik talel yu'un ya kak' jbajtik ta milel jich te bit'il Isaake. Pero ma ba yak awich' chukel te ja'ate, yak awich' chukbel ak'ab, sino que voluntario awu'un, lo vas a hacer por amor te awak' aba entregar ta stojol te Diose. Kajwal, li' ayon ya jk'an te ya xlajone. Te tema ma ba la jkotses porque ma ba sutbij ku'un ta tseltal. Muere por amor. Ma ju' ku'un sk'asel ta tseltal. Muere por amor. ¿Cuántos quisieran morir por amor? No por amor porque una chica me abandonó, no porque un chico te decepcionó, no. Un amor así, bueno, bonito, porque estamos hablando de las cosas de Dios. Vemos a este personaje llamado Abraham, varón de Dios. Recibió una instrucción de parte del Señor. ¿Sabes qué, Abraham? Quiero que me ofrendes al hijo que más amas, te xchihe. Yo me pongo a analizar, ¿y cómo fue posible que Abraham tuvo esa capacidad de obedecer y de decir: "Está bien, Señor, te lo llevo, mi hijo, a quien más amo"? Y le dijo a su hijo: "¿Sabes qué, hijo? Me habló el Señor y nos tenemos que ir a tal lado, pero tú tenés que llevar cargando la leña". ¿Te imaginas esa noticia, amado hermano? Que tú recibiste un mensaje de parte de Dios. Tú sabes qué es lo que vas a ir a hacer al tal lugar y que tenés que entregar a tu hijo ahí de la presencia de Dios. ¿Te imaginas, amado hermano? Pero nos das a entender, oy ya yak' ta na'el, kermanotak, Abraham lo pudo hacer porque el amor que siente por su Dios lo mero muk'. Hay obediencia. El amor que tenía por su Dios le llevaba a la obediencia. Entonces la yik' bahel te skereme, lo llevó a su hijo por amor a su padre, a Dios, pues. Porque Dios le ordenó a Abraham y Abraham, como ama tanto a Dios, entonces dijo: "Tú ordenas". Yo sé que le dolía a Abraham, creo que ningún padre, bueno, está bien, pues, pum. Ya esperaba yo ese momento para matar a mi hijo, de por sí ya no aguantaba, no dijo Abraham. Porque acuérdese, le dijo: "Al hijo que más amas, ya jk'an yak awa'bon", xchi sk'oblal. Pero ya kiltik, amado hermano, te kereme, el mismo muchacho, imagínate, el mismo muchacho llevaba cargando la leña ahí, y llegando lo empezaron a preparar el lugar. Y el muchacho, escuche usted, el muchacho pregunta: "¿Dónde está el tumin chij te ya yich' milele? ¿Banti ay?", xchi ta sjojk'oyel. "Dios proveerá", xchi. "Dios ya yak'", xchi te Abrahame. Y la sak te skereme y la schukbe sk'ab ahí mismo. ¿Dónde está? Dios proveerá, Dios enviará lo que vamos a presentar delante del Señor. Y él empezó a amarrar sus manos y lo acostó su hijo. ¿Y por qué el muchacho no salió corriendo? Si Abraham ya estaba grande y el muchacho, pues, era muchacho. Si el muchacho hubiera querido, se hubiera levantado ahí, aunque sea amarrado, y hubiera bajado saltando del cerro y hubiese escapado, porque, pues, los muchachos, ustedes saben que tienen habilidad, pero por amor a su papá, obedeció. Ahí vemos, amado hermano, cómo estamos en el amor. Bin yilel jiche te sk'uxul ko'tantik te jo'otike, kermanotak. Bin yilel te nivel awu'un te sk'uxul awo'tane. Isaac estaba allá, porque, amado hermano, chukbot te sk'abe, chukbot te site, kajanotix a te ta ba altar o banti te ya yich' pasel presentar te smajtan te Diose. Ju' yu'un te la skolta sba te jichuke, pero ta skaj te sk'uxul o'tanile la yak' sba jichuk, teme jich jk'oblale jichuk, xchi te kereme. Y entonces ta ora ini, kermanotak, traigámoslo nuevamente a nuestra vida esto. Hoy vamos a participar en la mesa del Señor. El pan representa el cuerpo que fue maltratado por amor hacia nosotros, al cuerpo de Cristo. Te vinoe ja' señail te sch'ich'el te Dios, te Kajwaltik te la yich' malel yu'un sk'uxulotik ta yo'tane. Mach'a jaytul te ya stsake, mach'a jaytul te ya yuch' te vinoe o ya swe' te pane, ja' señail te bin ut'il ya yal ta stojol te Diose: Kajwal, ya jk'an ya xchamon, voluntariamente, por amor. Porque hay una bayel vuelta kaltik, somos doblemente bendecidos hoy porque el Señor nos permite llegar nuevamente a la mesa, a su banquete, porque hoy el Señor nos llama para que cada uno muramos. Ay, entonces banti ya sta bayel cajón te hermano, mero bayel mach'a ya xlaj, no muerte físicamente, sino que ja' te bin ut'il te ya kalbetik te Kajwaltike: Kajwal, te k'alal ya jwe' te waje, ak'a chamuk te bin k'ajemon ta spasele. Ak'a chamuk te bintik viejas costumbres, te deseos de la carne, ja'uk ya xcham, porque ja' na'way, amado hermano, te pane, aparentemente xchejt pan, pero ja' spas representar o te sbak'etal te Kajwaltik te la yich' ejchentesel te k'alal och ta k'abale. Awa'iybeyik sk'oblal, amado hermano, te k'alal och ta k'abal te Kajwaltike le dejaron su cuerpo deshecho, irreconocible. Entonces yak atsak, yak awe', y k'alal ya jwe'tik yakat ta lajel ejuk abi, amado hermano. Yakot ya me xlajotik ta skuenta, ja'uk ya xlaj te bit'il ya kal ta tseltal k'op, te viejas costumbres, te deseos yu'un te bak'etik, kermanotak, ja'uk tey ya xcham jilel a. Ja' yu'un cada uno hoy, así como hizo Isaac, obedeció por amor, le digamos al Señor: hoy quiero morir a las cosas que la carne le gusta. Hoy quiero ofrendarme a ti voluntariamente, sin que me obliguen. Participa, hermano, recibí, hermano, tsaka, kermanotak, we'anik y wajen, ma'uk, ma ba sokuk obligación, sino que ja'uk ya xlok' ta awo'tan ta skuenta sk'uxul awo'tan te bin a te la ya'batix amajtan te Kajwaltike: tsaka te waje, uch'a te vinoe, pero najil me jtsajtay jbajtik, xchi te sk'op te Diose. Nadie te puede obligar a participar en la cena del Señor, sino que voluntariamente, amado hermano, voluntariamente puedes decidir: Señor, hoy sí quiero recibir y quiero que lo que tengo acostumbrado a hacer hoy se muera al recibir los elementos. Así como el joven Isaac, repito, si Isaac hubiese querido salir huyendo, lo hubiese podido hacer. ¿El por qué? Porque era joven y Abraham ya estaba grande. Pero Isaac obedeció, o por obediencia o por el amor que tenía a su papá, obedeció. Y nosotros, amado hermano, ¿cuánto de amor sentimos aún por Dios? Jayeb tu bin yilel te sk'uxul awo'tan ta stojol te Diose, k'ux to bal te awo'tan te Diose, kermanotak. Ay to bal te yutsil awo'tan ta stojol te Diose. Ja' yu'un teme ay to te sk'uxul ko'tantik ta stojol te jtatik Diose, o teme ay xchebetix ko'tantike, teme ay xaletix ko'tantike, amado hermano, si por momento nos entra el desánimo, hoy es nuestro día. Porque el Señor nos llama para que pasemos la ministración. Ya xk'axotik a ta ministración te Santa Cena, amado hermano. Na'a me te es necesario te yak atsak te Santa Cena para que el día que venga tu Dios, venga nuestro Dios, amado hermano, ya me xk'axotik a. Ja' me jun ich'el ta k'op bit'il ya kaltik. Ja' jun, ma jna' ya'el ta tseltal. Pero es bayel sk'oblal te ya jtsaktike, kermanotak. Teme ma ba ya jtsaktik ja' Santa Cena ini y teme tal te Kajwaltike, o jbajtik banti ya xjilotik. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, examínese, chajpan aba, k'opontik Dios: Kajwal, ja' ana'oj bin kilel, Kajwal, awilbeyon jkuxlejal, xchihukotik ta stojol te Diose. Amado hermano, hoy dile a tu Dios, dile al Señor: hoy quiero entregarme delante de ti y voy a participar a recibir los elementos, pero quiero que se muera todo lo que está acostumbrado a hacer mi cuerpo, mi carne, los deleites de este cuerpo, de esta carne, los deleites que hay en este mundo. Quiero morir a ellos, xchihukotik ta yalbeyel, kermanotak. Yo te invito a que te pongas sobre tus pies. Abraham recibió instrucciones y obedeció por amor. Isaac recibió instrucciones y por amor obedeció. Y entonces, ya jojk'obe jbajtik, amado hermano. Te amor es como un termómetro. Teme mayuk te amor awu'une, amado hermano, obol me jbajtik, porque pa que ya x-ochotik a te banti yakotik ta bajele, se necesita tener amor. Ya sk'ambotik te k'uxul o'tanile. Ya sk'ambotik te manchuk ya xch'ay, porque jich la yal ta sjun Apocalipsis: manchuk me ya xch'ay te k'uxul o'tanil awu'un te ay ta sjajchibale, xchi. Ay uche, kermanotak, Dios me ya skoltayotik. En esta mañana, en esta mañana, siéntase muy bendecido, porque haya pasado lo que haya pasado en nuestra vida durante este mes, hoy tienes la oportunidad para decirle a tu Dios: Señor, tal vez hice cosas no gratos delante de ti, pero hoy te confieso, xchihukotik. Albeya te Dios awu'une, jayeb vuelta ya jlat ta mulil, jayeb vuelta jowiyat, repente yak ana' o ma xana', ay wan ma ba ya jna'tik banti la jpastik te bintik ma lekuke, pero yo'tik ya ya'botik oportunidad te Diose, amado hermano, te ya jtsaktik te elementos para que yu'un spisil te bintik la jpastik talele, yo'tik ya spokbotik lok'el a te Kajwaltike. Na'a me te waje ja' señail te sbak'etal te laj och ta mukenal y te sch'ich'ele ja' te cha'kuxe, kermanotak. Ja' yu'un albeya te k'alal yak awe' te waje Kajwal, te bin k'ajimon ta spasele ayuk bin ut'il ya xlaj ya xjil ku'un spasel xchi'ukotik. Y te k'alal yak awuch' te vino ya jk'an te ya xcha'kuxinone xchi, xchi'ukat ta yalbeyel te Diose. Porque ay lugaretik banti ya spasik ministrar ja' nax te ts'usube, pero ma spasik ministrar te waje. Ay uch, amado hermano, Dios ak'a skoltayotik jiche. Examínese cada uno a sí mismo, xchi. Chajpan jbajtik, kal jbajtik ta stojol te Diose, kermanotak. Ay uch, amado hermano, cierra tus ojos por un momento. Examínate, platica con Dios, dile a tu Dios: Señor, ¿conoces mi diario vivir? ¿Cuántas veces me caí? ¿Cuántas veces tropecé? ¿Cuántas veces resbalé? ¿Cuántas veces te fallé? Señor, perdónanos en el nombre poderoso y glorioso de Jesús. Si ha bajado el nivel de amor, Señor, que tenemos por ti, perdónanos, Padre amado. Perdónanos, amado Dios de la gloria. Hoy te suplicamos, tengas misericordia de nosotros. Si el nivel del amor que un día llegamos a tener era más alto y ahora por las circunstancias, por los problemas, por tantas cosas que nos ha atormentado, el nivel de ese amor ha bajado. Hoy te pedimos, Padre amado, tengas misericordia. Y pero hoy queremos recibir los elementos, el pan que representa tu cuerpo, el vino que representa tu poderosa y maravillosa sangre, Señor. Hoy queremos, oh Dios amado, tomarlo y recibirlo, porque queremos, Padre amado, ser bendecido por ti, amado. Queremos ser bendecidos, Señor. Ay uche jtat, ya me jk'ambatkotik ta ora ini. Pasonkotik bendecir jiche, kuxul Dios. Pasonkotik bendecir sok a te ch'ul waj, sok te ach'ul ch'ich'el te chajpanbil ta ora ini. Ya jtuunkotik como iglesia y como pueblo. Lok'esa me bal jiche te bintik ma xtuune. Lok'esa bael spisil doble ánimo, spisil de corazón de doble ánimo, corazón triste, corazón duro, Kajwal. K'unijtesbon ko'tankotik ta ora ini, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, jtat. Si podemos pasar con los elementos. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que derramó. Hay poder en la sangre. Padre, en el nombre de Jesús, gracias por ese regalo tan maravilloso. Gracias por esa ofrenda que has dado a tu pueblo, que hoy conmemoramos una vez más. Lo que dejaste por instrucción, Señor, hoy lo celebramos, Padre amado. Pero te pedimos, Padre, que bendigas a los elementos, que santifiques a los elementos, Señor, que hoy serán tomados, Padre, como el pan y el vino, el pan que representa tu cuerpo y el vino que representa tu poderosa sangre, Señor. Santifícalo, Padre amado, y que al entrar en nuestro cuerpo haga los efectos que tenga que hacer de acuerdo a tu voluntad. Por favor, ay jun jich, Jtat, ya jk'ambatkotik, ch'ultesa te waje, ch'ultesa te ya'lel ts'usub te ya kuch'kotik ta ora ini, Kajwal, te k'alal ya x-och ta jbak'etalkotik ak'a spas te ya'tel te bin a te ya sk'an awo'tan ya spas ta jkuxlejalkotike, kuxul Dios. Ja' wokol ya kalkotik ta atojol jich, Jtat. Después de haberse examinado cada uno, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose: Tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido, te xchie. Tsakaik ja' waj ini, tsaka te waj, kermanotak, te tsaka ta swa'el ak'ab, te waj ja' ini ja' señail te jbak'etale te ya yich' ak'el entregar yu'un jich me ya ana'ulanonik a, xchi te Kajwaltike. Ja' te waje ja' señail te sbak'etal te Kajwaltik och ta mukinal yu'un tey lajilel spisil a, tey la stsaljilel spisil a te bin k'ajimotik ta spasele jiche, kermanotak. Ch'uuntik y jalat ta stojol Dios k'alal ya jwe', Kajwal, teyuk ya xcham jilel spisil a te bintik k'ajyemon ta spasele, te bintik k'ajyemon, te bintik ya jmulan spasel te ja' ya'tel te balumilale, xchiukotik, kuxul Dios. Padre amado, lo vamos a tomar el pan. Y ayúdanos, Señor Dios, y misericordia pedimos. Y que las costumbres viejas se mueran de nosotros, Señor. Por favor, te lo pedimos. Tuuntik, we'tik te waje, consumamos del pan, amado hermano. K'alal laj yo'tan ta we'el, la stsak te copa, jich la yal: Ja' copa ini ja' me señail te yach'il chapbil k'op. Pasulanaik me, xchi. Te jayeb vuelta yak apasulanaike, jich me yak ana'onik a, xchi te Kajwaltike. Esta copa, este es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que bebiereis en memoria de mí, te xchie. Ay jich, kermanotak, jtsaktik te copa ta swa'el ak'ab y toya te ch'ich'el te la smal te Kajwaltike. Ja' señail te cha'kuxinele. Ja' señail te ya xcha'kuxajotik ta skuenta te Kajwaltike, kermanotak. Te waje ja' señal lajel, pero te sch'ich'ele ja' señail xcha'kuxinel. Ja' te señail te ya xcha'kuxajotik k'alal ya sta yorail te ya spasawan ta mandar te Diose, amado hermano. Tomemos de la copa, amado hermano. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. Hay poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. Poder en la sangre que fluyó por amor. Hay poder en la sangre que Él derramó. En el nombre de Jesús. Gracias por esta oportunidad, por este privilegio que nos has dado, el poder ser partícipe en esa mesa, en este banquete, Señor. Gracias por esa ofrenda que diste, Padre amado, y que hasta el día de hoy lo seguimos conmemorando, celebrando, Señor. Y que hoy, Señor, los que hayamos recibido, haga los efectos que tenga que hacer en nuestra vida, en nuestro cuerpo, Señor. Por favor, te lo rogamos. Una vez más, gracias en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Wokol awal jiche Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu, te bin ut'il majtanil la awa'botkotik ja' sakubel k'inal ini, te la awak' to tiempo nojpijonkotik ta ja' ch'ul mesa. Wokol awal yu'un jiche Jtat. Wokol awal jiche Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, jichuk. Amén y amén. Terminamos.